Bagaimana penggunaan ubat mata? Pada kita titik ubat mata terasa sesuatu kat kerongkong, dia juga termasuk, kalau kita sebut kes rongga, kalau kita sebut biasa diajar di Malaysia, perkara yang memasuki rongga membatalkan puasa diajar. Kalau kita ajar begitu pun, mata ni tak termasuk dalam bahagian rongga. Sebab itu ada hadis yang menyebutkan boleh bercelak ketika berpuasa. Sedangkan bila kita bercelak, bahan celak itu boleh memasuki dalam mata, boleh, dan Nabi izinkan. Artinya ubat mata dikiaskan dengan celak mata. Walaupun kita titik memasuki dalam mata, tapi dia tak termasuk rongga. Boleh digunakan waktu siang ataupun waktu malam. Sebab itu bila seseorang ambil ubat mata, gunakanlah siang dan malam, tidak ada masalah. Ubat telinga macam mana doktor? Itu kalau biasa-biasa ustaz mengajar, dia kata batal puasamu sebab telinga ni rongga. Ya, kita hormat. Tapi bagi saya, Dr. Daniel, sepanjang yang saya kaji pendapat pelbagai ulama, contohnya dalam fatwa mu'asirat oleh Profesor Dr. Yusuf Qaradawi, dia walaupun rongga tapi ia tidak membatalkan puasa sebab ia bukan perbuatan yang mengenyangkan. Rongga yang dimasukkan sesuatu yang mengenyangkan, ia membatalkan puasa. Sebab tujuan puasa biar kita berlapar, tetapi mengenyangkan walaupun sedikit membatalkan puasa. Tapi titik telinga tak mengenyangkan, macam saya sebutkan tadi. Lepas titik telinga tak pernah berlaku. Sakit ada. Jadi bagi saya pesan pada pesakit, puan, cek, titik telinga ni bagi saya tak batalkan puasa. Doktor, siang tak apa, boleh. Tak batal betul. Memang ada pendapat kata batal, tapi saya pegang tak batal sebab dia rongga yang sesuatu jika memasukinya tidak mengenyangkan, boleh. Saya pegang pendapat tu boleh, boleh. InsyaAllah. Puasa diteruskan, Alhamdulillah. Itu. Jadi boleh digunakan pakai insya-Allah. Dr. Daniel, bagaimana dengan korek lubang hidung? Yang tu dah lebih sangat dah. Jadi kita sebut tadi kan, ubat mata keperluan, ubat telinga keperluan, korek lubang hidung ni nampak nak seronok tadi. Jadi makruh. Tapi dari segi hukum biasa batal lah, batal. Tapi dia pun tak mengenyangkan. Benda begitu eloknya jangan buat langsung, sebab dia tak ada maslahat. Kita bincang tadi ada maslahat, namun dia termasuk perkara khilaf juga. Jika kita sebut dalam bab masuk rongga semata-mata batal, tapi kalau kita bincang dia bukan sesuatu yang mengenyangkan, seperti fatwa Profesor Dr. Yusuf Qaradawi, maka dia tak membatalkan. Cuma keasyikannya menyebabkan terlupa baca Quran kan, sampai terlena bila korek, tu rugi banyaklah. Allah wa'alam bisawab. Dr. Daniel, lupa mandi wajib sampai masuk subuh, apa hukumnya? Lupa mandi wajib, tengok-tengok Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allah abang, batal dah puasa. Adakah begitu? Okey, rujuk balik perkara yang membatalkan puasa. Apakah perkara yang membatalkan puasa? Antaranya jima di siang hari. Tapi di sudut pertanyaan, jima ini bukan di siang hari, dia berlaku dalam waktu yang diharuskan. Cuma mandi wajib di siang hari, maka mandi wajib di siang hari tak termasuk bab membatalkan puasa. Jima berlaku dalam waktu yang diharuskan, itu paling penting. Cuma kita nak mandi wajib supaya insya-Allah nak beribadah, apatah lagi nak melaksanakan solat. InsyaAllah.